Saluton kaj bonvenon al nia nova epizodo. Hodiaŭ mi estis iel, mi diru, en Francio por gasta leciono kaj mi volas danki Philippe Manchon pro la invito, ĉar estiĝis bela diskuto kaj la teknikaĵoj dum la atendo antaŭ la komenco estis faritai en Esperanto, do studentoi qui venis prue tutta lo studis la lingua sempre. Cai, ja, buon esperto, cai mi vere gioia sportio, però non resti con me, non dico con me. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el traktaĵo Gentoj kai lingvo internacia. Kai pli precize mi laŭtlegos el tiron el paĝo 349. Samfamiliano scias, che ilin nascis la samae gepatroi au la samae geavoi. Samgentanoi analogie credas che antau multe da centiaroi au miliaroi ilin nascis la samae pra avoi. Sed tiu credo estas nur supposo, kiu estas basita exclusive nur sur la samezzo della lingvo kai religio. Cae ciu en la plimulto da ocasoi estas tute mal giusta. Cause de constanta intermixigiado de la popoloi, meniu, crom ceicae heredai castoi, cir exemple la castoi hindai, au la hebreai cohenoi cae levioi, en la nuna tempo povas scii al ciu gento appartenis via pra avu. Do, kiam mi parolas pri lingva justezo au mi auscultas discutoi pri lingva justezo kai lingva identezo, fin fine, la fantomo de la genta identezo iel tiel eniras la discuton. Do passis pli ol cent iaroi, char gentoi cae lingvo, pardono, internazia publicigis en iaro 1901, cae ni ancora estes tie. Iu sense. Do, mi faris dono a teston, cae mi malcovris interessa in afero in primia dono a. Ciu tio shangigis? Pardono, tusci. Tio shangis mian mon percepton? Ne vere. Do, mi havis calca in informo in surprisai. Cioi surprisis min, sed tio ne estis granda, mi diru, tertremo en mia mon percepto. Cae mi conas homo in cui tutte timas fari dono a testo por sci. Cui estas vere, scienze provite, la pra avoin. Mia opinie, tio devus esti deviga testo al ciui homoi post la abituriento, do ciam ili plencrescigas, tiel che onis cias, vere, la pra avoin. Devas esti publica con, por la individuo. Poste, se oni ne volas malcasci tion, mi tutte comprenas. Sed, individue, tio devas esti a respondezzo della publica socio. Sed mi povas compreni se vi malsam opinias. Cae mi interessigas per viei
argumento e kai contra argumento objeto al mia resonado kai eventuale alla resonado di Zamenhof. Por momente dankon pro via attento, gis morgau kai kiel ciam antauen sen fine.